Vai, vabbè, vabbè! Miglior giocatore capace, sempre di sapere io Miglior giocatore capace Arruova, te li ripa Il capitano Tommaso In Sbaglio L'impianto di chi è? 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 Non si mette, non si mette Non si mette Non si mette Fragio è venuto Fragio è venuto Fragio è venuto Miglior fatto pesca Fragio è passo Miglior fatto pesca Pesca per te, non è passo Te l'ho promesso Te l'ho promesso Non si mette Non si mette Non si mette Non si mette Anche per averlo sopportato Un leggero pensiero che comunque Sfrutteremo ancora con qualcuno Prendiamo Te l'ho promesso Prendiamo Per voti Per capitolare Prendiamo Carmine Ficca Prendiamo Prendiamo Grazie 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 Grazie